Moi nai, kiyo dibo lagibo? Ekbar already yate payment kora ase na, to extra charge to lobo nware yate na. Apniloke di ase already, online payment korar pisote extra charge nai na. Eta kotha, etia Khatkhati ase, etia moi yat lekha ase Bokajan, thik ase? Jodi apniloke jodi Khatkhati ahi delivery kore, etu to charge apnar lobo lagibo. Kintu apnar address Local manu jodi kotha awaz na uthaise koile etia para, to kun uthabo? Ami khan plain manu ajikali aise bahar para, yate ahi kena kam kuri na jai jabo, khai kena jai jabo. Kun manu kiman mangi ase di dibo. Na hosa na misa ase koi do apni khan viewers khan. Hosa ase na? To kun kun hoile bi ami khan yate la local nohoi, apni khan local manu jodi kotha etu khan la against te kotha na kurise koile, plain manu kotha kuribo himmat ase? Nai to, Naga manu upor te eku himmat nai to. Apni khan nijor bi bujibo lage. Moi kotha biya koise koile apni khan kobi, comment kuribi apni khan. Aru bhal lagise koile etu video tu share kuri dibi. Moi gas upor te kotha kuri ase. Gas laga dam 821, last time bi moi koise, etia bi koi ase, 821 rupees ase. Nagaland te tax free ase, Assam te to tax lage. Ha, 825 rupees ase. To etu tu apni khan proof bi dekhabo, apni khan sai lobi, etia para bi Naga manu chuku na khule koile to apni khan la loss ase. 10 taka, 20 taka bishi nohoi, moi poila bi koise, etia bi koi ase. Apni khan nijor chuku khulibi, kunba kunba jaga te eneka ase de. Sai lobi, skip nokoi na, moi la video to. Hello, Dimapur family member, kenika ase? I hope apni khan ghor manu sob bhal ase. Aru apni khan la osor te ekbar ahishe, thumbnail aru title sai kena jani jaise. To thik moi gas laga upor te kotha kuribole ase aji bi. To last time apni koa nishina gas khan laga dam bishi bishi loi diye koi kena bishi moi la viewers khan bi koi thakishe, aru alag alag jaga te alag alag price kile loi, sob to all over India ekta hobo lage koi kena ase etu. To tahan Assam te alag, Nagaland te alag, Kohima te alag, kile Nagaland hoile bi ekta jaga Nagaland te ase to na, sob price eke hobo lage na. Sob jaga te tahan alag alag price, kunba Kohima te 1200, moi ki comment bishi sathi khan comment kurina dikhai thakishe, koi thakishe. Moi apni khan ke screen te show kuri dibo comment khan to. Sob alag alag jaga te alag alag price koi ase sabi. Etu para etu la against te apni khan kotha etia moi la viewers khan ke koi dibo. Apni etia para apni khan la choku nokhulishe koile to tahan to poisa loi thakibole ase. To nijor poisa save kuribo mon thakishe koile to toll free number te, moi dia number te call kuri thakibi, screen te show kuri ase. Etu number te call kurina tahan upor te complain kuribi. Aru etu la aji le moi etu la live proof dikhabo apni khan ke, tahan kiman loi price to actually na. Google Pay para moi last time bi dikhaise, Dimapur te 821 rupees ase de, aru Assam te 825 rupees. To tahan lobo pari ase koile apni khan kile napare? Tahan laga bi gari laga tel joli kena tahan yate delivery kuribole ahi ase. To apni khan laga bi delivery la tel joli kena apni khan sob laga ghor te pathai ase to na. To etu upor te moi kobole mon jabo, tahan pari ase, apni khan kile napare? Ha, kotha tu etu ase to. Are sob manu daily, apni khan salary nai de, di ase, agency khan para salary di ase. Tahan kile extra price aru mangi ase apni khan to? Etu tu thik nai to. Etu khushi napa laga ekta kam kuri ase apni khan to. To enika nokoribo lage, public khan ke nothokabo lage. Sob public khan ke bishi thoka ase. Bishi agency khan enika ase, thoka ase. Kunba kunba agency exact price loi ase. Enika nohoi, sob agency enika biya ase sabi. Moi apni khan ke live proof aji dikhabole ase. Skip nokori na sai dibi. Aru moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kori dibi koi kena janai dia ase. Chalo, let's go. Aji etu live proof apni khan ke dikhabo. Kene moi gas loi ase, kene ki hoi ase, sob dikhabole ase. Etu piche te apni khan comment koribi. Aru delivery boy nijor apni ke call kuribo. Apni la gas ahi kena ase koi kena call kuribo. Etu piche te apni la ghor osor te ani kena dia piche te tai ki koi hudi sabi. Tai delivery charge loi ase na nai na? Etu bi moi tai ke hudi sabo de. To skip nohoi na sabi. Gas la price kiman dia ase, kene ki ase, etia call kurise sabo. Jai kena. Chappal to lagai kena. Ghor te aha time te tahan to. Delivery boy aise, gari tu yate rukhi kena ase, sabo paribo apni khan. Rasta osor te ase. Moi gas loi kena apni khan ke dikhabo aji. Oh, sai sabi. Tahan ke na, moi proof dikhai sabo apni khan ke. Let's go, start koro de. Aru moi nai, kiyo dibo lagibo? Ekbar already yate payment kora ase na, to extra charge to lobo nware. Yate na, apniloke di ase already online payment korar pisote extra charge nai na. Address huda etia Khatkhati ase, etia moi yat lekha ase Bokajan, thik ase? Jodi apniloke jodi Khatkhati ahi delivery kore, etu to charge apnar lobo lagibo. Kintu apnar address to Bokajan, etia yat ahise to charge to lobo lagibo no. Thank you bhai. Yate to extra charge mangisile, moi keneka koise tahan ke dikhise, moi ke delivery already di dise, tahan bi check kori na, to eku manga nai, to sabo pari ase apni khan bi. Tahan to etia tate jaise, moi ke yate gas dalise. Aniklo. To viewers khan, apni khan bi dikha nishina, moi apni khan ke live dikhaise aji, payment to kina ki hoise details. To extra charge to dibo naparibo tahan ke. To moi koi dise tahan ke. Kile apni khan to moi la kuntu address te book te register kori ase, utu address te hoise koile to hoi jabo. Alag address te to payment kuribo naparibo. Utu karone to delivery charge lagibo. Chalo, let's go. Pura details te apni khan ke kotha kuribo. Moi etu ponchai dibo ekbar ghor te. Nishina apni khan ke dikhai dise, live proof dikhaise. Etu driver para dikhise, muk bon hoi dise. Moi kotha kura time te tai laga muk bon hoi dise. To apni khan bi enika kobi, tai laga against te complain kuribo koile tai laga naam hudibi, hudi kena toll free number te call kuri kena tai la naam te, tai la agency la naam te opor te hoile complain kuribi. Kile actually to kobo gole tahan ke salary pai ase to. Apni khan ke etu sabi, invoice sabi, invoice sabi, payment kora piche te etu invoice pabo. Ha, dikhi ase screen te invoice pabo. Invoice la niche te pura details likhi kena ase. Sai lobi bhal para sabi, gas laga dam to kiman ase. Saise apni khan gas la, aru moi payment kiman kurise? Just etu payment kurise. To apni khan bi sabo parise. Moi misa koi kena thakise koile proof dikhai dise apni khan ke. Aji gas laga delivery boy bi chupchap hoi jaise moi laga kotha opor. Eku jawab dibo nai. Tai 30 rupees delivery charge mangise moi ke. To tai la opor te moi jawab dise to. Na dia nai. To apni khan bi etu la apni khan Dimapur la local manu ase. To apni khan kile nuthai awaz? Sob la awaz uthabo lage. 40, 50 rupees to is kamti nohoi to. Kunba kunba jaga te apni bi dekhise, moi comment te dekhaise, kunba kunba jaga te to 1200 bi loi ase, 1300 bi loi ase. Hoi, tahan, moi tahan logote bi kotha korise, tahan bi koise moi ke na. Apni khan to at least jodi kotha address to kotha Kohima te, Kohima Boro Bosti di kena ase. Kohima Boro Bosti di kena ase koile to, Boro Bosti te delivery korise koile to eku charges nai, tahan koa nishina. Aru etu apni kotha Boro Bosti pura alag jaga te change hoise, jaga address change hoise. To etu to extra charges lagibo, tahan 40 rupees to loi koi ase na. To thik ase, mohan la address te mohan delivery, mohan Nagajan te ase, Nagajan te kotha, Nagajan Sikhel te moi bohi ase, Sikhel te delivery, moi la ghor area te delivery dise koile to eku charge nolobo. Moi Bikhel jaise, moi Sikhel la manu ase, etia moi Bikhel te, moi etia rent te bohi ase, Bikhel te jai jaise. To etu delivery charge tai lobole right ase. Kile, ta apni la address te nai to. Tahole poila to apni la nijor address update kori lobi, etu piche te kobi etu delivery charge nalobi koi kena. To etu bi ekta kotha ase, tahan la kotha bi right ase. To moi la vlog te apni khan ki jani parise aru bhal lagise koile to like and share, subscribe kori dibi, kora nai koile, aru Facebook page te ase koile follow kori dibi. Thank you everyone.